Nyob zoo na. Nyob rau txog peb ib tsoom tub ntxhais hluas na yom. Hnub no ces kuv yuav hais rau peb cov tub ntxhais hluas uas raug tus hlub tso na yom. Ces hais rau peb paub hais tias peb ua neej nyob ces ua ib sim ntxhais thiab ib sim hluas mas nyuaj nyuaj heev rau peb os, ces tsis yooj yim na. Ces hais rau nej paub hais tias tam sim no koj tab tom yog ib tug ntxhais thiab tab tom yog ib tug hluas uas koj raug tus hlub muab koj tso na, koj tus hluas nraug muab koj tso, thiab koj tus hluas nkauj tau muab koj tso, los kuv hais rau koj tias koj txhob poob siab thiab txhob nkim lub sij hawm uas koj yuav mus quaj quaj rau nws li. Zoo rau qhov uas nws muab koj tso rau thaum uas neb tsis tau ua tshoob thiab tsis tau sib yuav. Yog tias koj tus hlub hlub koj tiag, koj tus ntxhais hlub koj tiag thiab tus hluas hlub koj tiag, yeej tsis tso koj ib zaug li na. Cov niam txiv txwv mas kuv tsis paub, kuv tsis hais na. Tab sis kuv hais cov uas niam txiv yeej tsis txwv tab sis mas nws cia li mus hlub lwm tus na, es cia li muab koj tso pov tseg na yom. Ces koj txhob quaj na, txhob tu siab kiag hlo li na. Tus ntawd yeej tsis hlub yus thiab tsis nyiam yus os. Yog tias koj mus yuav tau nws, neb ua neej muaj ob tug peb tug me nyuam na, nws siab phem thiab ntxeev siab na, es muab koj tso kiag li ntawd na, ces koj lub neej cia li tag li, cia li puas tag li ntawd ntag. Ces koj cia yuav tsis tau ib tug txiv zoo thiab, yuav tsis tau ib tug poj niam zoo thiab na. Ces hais rau peb cov ua ntxhais thiab ua hluas paub os, leej twg ua siab phem yuav muab yus tso, es kom yus quaj quaj, txhob quaj na. Nco ntsoov hais tias tus ntawd tsis yog koj tug, yog luag tug xwb. Tso thaum ntxov uas koj tseem tsis tau muaj me nyuam, kuv tsis tau muaj me tub, ces neb nyias mus nrhiav nyias ces tsis tau ua tshoob tsis tau ua kos na, ces neb nyias mus nrhiav nyias ces thiaj li nrhiav tau tus uas koj nyiam thiab koj hlub os. Ho yog twb muab koj yuav tau, yuav tau los ob niag peb xyoos na, twb muaj ob tug peb tug me nyuam na, mam li muab koj tso, muab koj nrauj, thaum ntawd koj xav li cas? Kuv xav tias thaum no mas yuav nyuaj heev rau peb cov poj nrauj thiab yawg nrauj no. Yog leej twg yuav tso koj, txhob quaj kiag, txhob hlub nws kiag, tso plhuav cia, mus nrhiav tus tshiab, hlub lwm tus, kom nws nco nco koj, nws khub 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 xim koj xwb na. Peb cov hluas thiab cov ntxhais os, nco ntsoov na, mloog kuv hais na, txhob mus quaj, txhob mus nco tus uas lawv tso koj, lawv twb yog tus siab phem tshaj plaws, muab koj tso tseg lawm. Txhob mus nco, txhob mus quaj kiag hlo, sau siab hlo, mus hlub lwm tus rau nws ntsia, hlub lwm tus rau nws pom, kom nws kub kub xim koj. Es koj mus yuav lwm tus es neb lub neej thiaj zoo. Koj rov qab mus chaw nws, mus taij nws, kom nws yuav koj. Yuav los ib ntus ces muab koj nrauj pov tseg ces koj lub neej yuav ua niag poj nrauj poj seem, yawg nrauj yawg seem ntag. Mas hais no rau peb cov tub ntxhais hluas na, nej nco zoo kuv cov lus na. Peb los hais no xwb na, lwm zaus muaj dab tsi mam qhia nej cov tub ntxhais hluas.